4 Branle-bas de combat. Là, ici, c'est pour avancer. Droite et gauche. Ici, c'est pour changer de cadre. Là, c'est Cible ennemie repérée. j'ai avancé petit. Ennemi. Ennemi repéré. Là, l'HP des bâtons. Touché. Et voilà tout ça. Allez, voilà. Avancez.
On a gagné l'équipe. J'ai gagné la victoire. C'était bien. Tout ça. Voilà comment c'est bien fait. Si vous voulez me rejoindre, on va faire une petite partie ensemble. Et voilà, ceci. Et au revoir, à la prochaine.